Abu Ammar Jununi Háfez Ataullah sáfore 8 din foijjonto rimanot diyanor aró matta héndilla Bangladecor hókumotor torfóttu íntin nelai enar íbar adalotot tuli baade héndilla ziyól mari diyé de, ínor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí na Mog bagi loi enar héndilla Bangladec loi taaluk ar raké de ínore hótom goríbolla buli hoi enar. Ar Mog bagi din bodi Bangladecot hámla goríbolla kucíc gorér de ínore hótom goríbolla Bangladece elan goijjé de ínor kessú hóbor loi. Ar Hasina biye Bangladecor mazé wafes aibólla Indiattún héndilla siyasi mamala issú gorí hól goríbolla kucíc gorér de ínor kessú hóbor loi onora házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Morador bái, bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 23 tarík, 4 mac, 2025. Morador bái, hás gorí na Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáfore Bangladecor mazé gireftar gorí baade hodún genocide háiyanar hodún Rohingya koum military ye Buddhist e añárar ki óiye de genocide goijjé de, military ye genocide gorí baade fargaraiye, Mog bagi ye genocide gorí baade ódde de Rohingya ókkol Bangladecor refugee camp ot faraiye. Ehónor time or mazé zin gorónor bútore manúic asé, inore yó Mog bagir torfóttu ódde genocide gorát asé. E hálot ín Bangladece nize baze zani baade añárar uggwá freedom fighter, Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi nizor hók olla de, nizor right olla, nizor hono haban zaga olla buli hoine, nizor woton olla buli hoine, tíyai de uggwá right olla buli tíyai de uggwá maincóre Bangladecor hókumote bena kosur dóri ene manúicore ki goijjé de, gireftar goijjé de. Aró fulicor torfóttu íbare hoitó saá de, zin Abu Ammar sáfore zin gireftar goijjé de asé, hín hono case uddá no. Hodún hodún maincé hoó de hodún case uddá no, kintu cóñço cóñço case loi ene íbare dóri ene aijja foila cúrur mazé 10 din remand diya baade, 8 din remand diya baade, ziyól hána mari di félaiye, banor baniya baade, amatta kuthot tular, ya baade amatta ya hono kuthot tuli baade ya kuthottu funai diye de, íbare ziyól ho bosór maijjé hoi no fare, kintu íbare kore ziyól mari diye buli hoi no endilla Bangladecor fulicor zimmadaror torfóttu hoó de endilla dahá zar. Morador bái, hás gorí na gotá hailla zibá Abu Ammar sáfore nelai na garittún nelai na hende garit tulibar agottún bana 30 second or de hotá hoitó no de, 30 second, 25, 26 second or mazé íbare uhu ha ha hoinar zin indur fuain ókkol asé fulicor bútore hítara théli enar last ma ki gorí de lori ma gari ma tuli di félaiye. Ehór hotá de hoitó no de de. Fura Rohingya koum ókkolore ekkan message dibolla ar fura Bangladecor ekkan cúkuriya goríbolla buli híni íbar torfóttu ekkan hotá hoibolla sailé, e hotágan hoibolla de íbare ki no de, mouka no de. Aró fulicor torfóttu last ottor mazé íbare VDP sáte last ottor mazé íbare ziyól maijjé de, íbattú cúna candi, tiañ foicá ar hátiyar ókkol faiye buli híni last ma héndilla case ókkol bani anar Bangladecor mazé íbare ki óiye de, ziyól ókkol maijjé de. Morador bái, hás gorí anar Abu Ammar Jununi hoó de íba Arakanor mazé nizor hók olla tíyai de uggwá defense gorér de uggwá manúic, Mog terrorist loi ene uggwá mukabela gorér de uggwá maincóre Bangladecor hókumote Palestinor de Rohingyare modot gorér buli hoó de hotá nan hoi baade uddá de zator gusso zator har, musolmane musolmane ki gorá cúru goijjé, zulum gorá cúru goijjé. Aijja Bangladecor mazé héndilla hono habar Mog bagir torfóttu zai 10 kilomitar hoile 10 mail foijjonto Bangladecor bútore góli baade fahari zagar mazé zai ene tara hono haban kúci zahir gorí fare, enjoy gorí fare. Fani kelar mazé Mog bagir fucák fini, Mog bagir bota taki enar, Mog bagi hátiyar ókkol fezol loi enar Bangladecor bútore hono haban aici kúci gorí farer. Tarar hono kessú nai, tara hono terrorist noi. Kintu Rohingyar uggwá, Rohingyar uggwá leader tíyai de, hátiyar dóri tíyai de íba aijja ki óigiyoi, Bangladecor loi íba Rohingyar ki óigiyoi, terrorist óigiyoi, ar Rohingyar íba ki óigiyoi, ducmon óigiyoi, Bangladecor íba ki óigiyoi, ducmon óigiyoi. Asóle sóiyi. Kintu Mog ókkole zai enar Bangladecor fulice foijjonto zaga de kuccál hái hái enar, Bangladecor fulice, MBB fulice zai enar kuccál hái hái enar, aró Mog terrorist zine Bangladecor bútore aine enjoy gorer, tarare zaga der. To kintu musolmanor dec ói baade musolman buli hoi enar, Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sábe Bangladecor bútore za dabai goitte giyé de hénnar olla buli hoi enar, íbare gireftar gorí dóri last ottor mazé dun duk tokolif. Ziyól maille mara osubida nai, kintu ekbar nelar, ekbar golar, amatta ziyólot mari der, amatta rimanot dór, amatta rimanot nelar, amatta ziyólot dór, amatta adalotot tule, etobar áte tenge beri diye enar hono haban zendilla tokolif ókkol diya cúru goijjé, zendilla beizzoti ókkol gora cúru goijjé. Morador bái, hás gorí anar Bangladecor hókumote Abu Ammar sábe gorónor bútottu ene ére ziyól hánar bútottu diyan dina hotá hoiyé de ére bútore Abu Ammar sábottu hono doulotor hono kissúr hono homi no aiccé, lekin doulotor de nizor izzot, nizor femili félai enor, íba Arkanor zobinolla, wottonolla buli híte enor, nizor maa boinor hókor adai goríbolla, nizor maa boinolla buli hoinor difens goríbolla hoinor, Mog terrorist loi mukabela goríbolla buli hoinor, jihad goríbolla buli hoinor, íba Arkanor zobinor mazé aiccé buli hoór. Aró sáñte sáñte íbar torfóttu hoitó sádde héndilla, aziya Bangladec musolman dec, musolman dec hísabe gorí anar, musolmane musolmane ki goríbo, modot goríbo, ei hísabe goríbatte ucúk óiye, ucúkore dabai goríbolla buli hoinor Bangladecor mazé ekka gorí sófor óiye de. Hé thaim íbar mazé íbare dóri na Bangladecor ziyól hánar mazé mara dóra gorér, ar Bangladecor ziyólor bútore, rimanor bútore tokolif ókkol der buli hoinor íbar torfóttun mesej diyé de, fura duniyar musolmanore mesej diyé de héndilla dahá zar. Ar íbar torfóttu hoitó sádde, ar Bangladecor foila first time Bangladecor cúkuriya gorér, foroborti Rohingya koum zin ettefakor sáte asó, muúntu ar ettefak óibolla ki goró, kucíc goró, ebbar ebbar ki no goijjó, mane ki fozza no goijjó, beggún ettefak ói enor, Arkanolla buli beggúne difens gorí enor, Arkanolla buli hoinor tora ham gorí enor, Arkanolla buli hoinor nizor hókolla tíyaibolla ki goró, kucíc goró buli hoinor héndilla ziyól hánar bútottu de íbar torfóttu héndilla mesej diyé de héndilla dahá zar. Baradar báiyain, íbare ar Abu Ammar sábore rimanottú neelai, kuthóttu loi adalotottú neelai na, tar baade ziyól hána loi zade thaim inor mazé de zin eçe beci bák manúic asé, tin bák gorí na dui bák Hindur fuain, Bangladecor Hindur fuain, hín beggín India loi connection asé, hín beggín Mog bagi loi connection asé, héndilla Hindur fuain ókkol. Ek bák be musolman asé de. Zetará musolman asé, ekzon duizon ítara hotá hoibolla 2 minit, 3 minit thaim der, kintu ar uggwá uhu ha ha gorí enar, théli ene garit tuli didde, íba óilde sóiyi sóiyi original Hindur fua de, hétolla buli hoinor aijja íbare duiyór hotá de baáre neelai enor, midiyar sáte midiyar muúntun fura duniyar musolmanore ar fura duniyar Rohingya zatire ekkán sobut dibolla buli íbar torfóttun ekkán hotá hoibolla sai de, hotá hoibolla ki no de, mouka no de. Baradar báiyain, hás gorí enar Allah taala Bangladecore hefazot gorouk, rahám gorouk. Allah taala añárar zibá amir muhtaram zibá Abu Ammar sábore Bangladecor mazé gireftar gorí bon gorí aijjé, Allah taala íbare joldittú joldi rahái gorí, zin ukil ókkole honó ekkán kosúri sára dóri ene ziyól maijjé, border case buli hoó na, border case añárar Rohingya 12 lak maincé maincé border case goijjé, 14 lak maincé manúic border case gorér, tarálla honó case no boner, kintu zi uwe hátiyar dóri ene nizor koumor hókolla buli hoinor, nizor wottonolla buli hoinor, zetómma hátiyar dóri tíyaiye, tíba ze Bangladece zane dawa goitte aiccí, íba ki óigiyoi, border case óigiyoi. Te Allah taala zendilla ók, íbare joldittú joldi eri dibolla buli hoinor, íba só aró endilla fañs zon, tokriban beggún só zon foijjonto manúic ókkolore, Moloi Mustak tarare de beggúnore fúañti Allah taala hefazot rakíbolla buli hoinor, ar ítarare joldittú joldi ziyól hánattú wafes Arkanot zai faribólla buli hoinor dua goríba buli acá gorí. Baradar báiyain, aró sáñte sáñte hás gorí ene héndilla Bangladecor hókumot etodin baade seton faiyé de héndilla dahá zar. Mog bagi ókkole Bandorbon zendilla asé, endilla loi enar Mog ókkol, Samma koum, Mog koum, ar héndilla Marba koum, aró oinno oinno Murung koum hoó de hín foijjonto de Bangladecor bútore asé. Ítara fúañti beggún mili ene héndilla Mog bagir eçe zai ene military training dile ene Mog bagir loi training dile héndilla din bodin Rohingya koum ókkolore genocide gore ar Rohingya koum ókkolore goronor bútore mara dóra gore. Ehónor thaimor mazé beci bák héndilla cótottún héndilla 40 percent foijjonto, héndilla 40 percent foijjonto Mog bagi ókkol Bandarbonottú zai ene Rohingya koumore ki goijjé, genocide goijjé, Bangladecor kúltu zai Rohingya koumore Mog bagir fúañti sáñti hátiyar dóri ene héndilla gorí ene genocide goijjé de. 40 percent Mog ókkol Bangladecor nationality ola. Bangladecor mazé accíl de, original Bangladecor mazé de refugee bani accíl de, héndilla manúic ókkol nationality banai ene Bangladecor ettótta loi ene héndilla Bangladecor mazé táki baade, Bangladecottu Borma zai ene, Arkanot zai ene, Rohingya koum ókkolore genocide goijjé de bútore 40 percent ola, 40 percent manúic nationality ola Bangladecor asoli ola. Héngori ene añárare zulum gorí baade, ehónor thaimot aijjó foijjonto hítara de zulum zari raké de asé, héndilla hono haman 10,000 óite 20,000 foijjonto Mog bagi ókkol, Mog terrorist inor, ar Samma de Murung koum inor, Bangladecor Bandorbon koum inor, Mog ókkole beton der buli hoó, e torfóttu beton der buli hoó, tarar torfóttu hoó de héndilla dahá zar. Ar sáñte sáñte tarar fúañti héndilla WY Chowdhury, Gaza, dhoilla bodhoilla zin, Afin Chowdhury hoó, Nisha Chowdhury, Mos Chowdhury, zedún asé beggúne Bangladec loi enar, Bandorbon loi enar, héndilla Mog ókkolor, Mog terroristor zedún sóro samana hátiyar, añára añára fore beggún Bandorbon loi enar, tara connection gorí enar, Mog bagir torfóttu ham gore hoó de héndilla dahá zar. Baradar báiyain, ar sáñte sáñte hás gorí ehónor thaimor mazé ítara hal loi share asé de, hal loi connect asé de, hal hon zaga mazé ki gorér de, hon zagattú manúic ókkol neeli e decot zar, ar e decottu manúic hon zagattú golér de, ehónor thaimor mazé RAB-or torfóttu de héndilla BDR-or torfóttu, armyr torfóttu héndilla check ókkol gorér, ar ítarattú furafuri action loibo buli hoó, ar héndilla armir torfóttu hoódde endilla dehá zar. Ar din ba din Bangladecóre Bandorbon no, Sitang no, fura Bangladecóre kobza goríbolla buli hoór Mog bagittú furafuri niyot óiye, eddin ne eddin Sitang dóra Teknaf óite zaga enor hámaka Mog bagi hámla gorí enor eddin ne eddin Bangladecóre kobza goríbolla tarár torfóttu kiyóre kucíc gorér, gorát asé, eddin ne eddin kobza goríbo. Baradar bái, hás gorí enor Allah taala héndilla Bangladecóre hefazot goríbolla buli hoór Rohingyare genocide zendilla goijjé héndilla gorí enor Bangladecóre tará kucíc goríbolla sar, Allah taala taráre hínottú hefazot rakí enor e Buddhist koum inor Allah taala hálak gorí felok. Baradar bái, nare sáte hás gorí enor héndilla Bangladecór Hasina bi wafes aibálla buli héne héndilla army chief ziba Wakar Zaman asé, ibare héndilla aros goijjé dehá zar, ibar torfóttu héndilla Bangladecór Doctor Yunusore aros goijjé héndilla dehá zar. Ar Doctor Yunusor torfóttu héndilla hono haban ziba Hasina biye Bangladecór zin doulot ókkol loi enor giyói wafes giyói Bárot decór mazé business lagaiyé, í beggín wafes zeddúr ai faribó. Ar sáte sáte ar zeddúr manúic 30,000 maincór zan loiyé de, Ainar góror mazé gola gola héndilla 30,000 foijjonto manúic mari felaiyé de. Iín zodi beggín hát theng nak haçi felaiyé de, holiza loiyé na Indiyar biccé de, ar hono ba kinni ókkol Indiyar biccé de. Iín zodi wafes zi fare, zodi hoódde óile wafes ai faribó Bangladecór mazé. Ar sáte sáte hás gorí ene héndilla 3,000or uore foijjonto, 2,000 ttu 3,000or bútore héndilla dormiyanor mazé student fuain ókkol mari felaiyé de, iskuliya fuain mari felaiyé de, orotal gorí enor. Iínoré zodi wafes zodi ziyata gorí di fare, zodi hoódde óile Bangladecót ai faribó. Ar sáte sáte hás gorí Jamaat Islamor de héndilla BNPr zin lidar ókkol, héndilla zimmadar ókkol, montri ókkol mari felaiyé de asé, saidar ókkol mari felaiyé de asé. Iín beggín zodi héndilla wafes zodi be aní di fare, zodi hoódde óile Bangladecór mazé wafes ai faribó. Ar Bangladecóttu kuthi kuthi tiya ókkol loi enor, Bárot decór mazé nelai enor, Bárot decór mazé business lagaiyé de, iín beggín zodi wafes di fare, zodi hoódde óile e decór mazé zai enor siyasi politics ekka goríbattú zendilla mone hoó endilla gorí faribó buli héndilla Doctor Yunusor torfóttun elan goijjé de endilla dehá zar. Baradar bái, hás gorí enor ehónor thaimor mazé añára Abu Ammar sáfore emmatta nelar, emmatta golar, onora dehódde hotá, gotta hailla lastor mazé uggwá fulice hotá hoiyé de héçe bútore, e hítara kes diyé de, Bangladecór mazé hono kes loi ene hítara ziyól mari no fare de, nolla buli héne lastor mazé kes diyé de, edukun tiya aiccé hottún, cúna aiccé hottún, ar tar bade hátiyar faiyé buli hoiyé na, suri faiyé buli hoiyé na, lastor mazé gura gara kes iín loi ene híbare hítara ki óiye de, ziyól maijjé de, ar ziyól ho bosór maijjé no de, ki no de, funai no de. Baradar bái, hétolla hoódde, baradar bái, hás gorí enor Bangladecór zin siyasi policy sippa gorí enor zetará ham gorédde asé, héndilla adalotor mazé faisala gorédde asé, Allah taala tarare rahám diye na, zoldi ttu zoldi ar Abu Ammar sáf só ar héndilla sáñti fañs zon beggúnore eri dibolla buli beggúne dua goríba acá gorí. Aza ar hóbor óilde dura no faredde óile video beci beci share goríba, take fottek uggwá báiyor hañsé zinda gorí enor. Bái, ento ador laiggé, ento hoódde óile Rohingya Arkan News TV mazé uggwá subscribe goríba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.